Культурӕйы къабазы ӕмгуыстад Дзӕуджыхъӕуы уыд сфӕлдыстадон фембӕлд Кӕсӕг-Балхъары фысджыты цӕдисы сӕрдар Муталиб Беппаевимӕ. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны фысджытӕ дӕр. Хӕлар поэтикон ахастдзинӕдты тыххӕй радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Поэт, Кӕсӕг-Балхъары фысджыты цӕдисы сӕрдар Муталиб Беппаев Ирыстонӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Цы уацмыстӕ фыссы сывӕллӕттӕн уырыссаг ӕвзагыл, стӕй йе мдзӕвгӕты ӕмбырдгондтӕ парахат сты нӕ республикӕйы. Йе сфӕлдыстадон изӕр Муталиб Беппаев сарӕзта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады. Афтӕмӕй йӕ фӕндыд равдисын, дыууӕ республикӕйы хсӕн цы стыр культурон хӕлардзинад ис, уый. Кавказ алыхатт дӕр куыддӕр зын уавӕры вӕййы, ӕмӕ цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕсивӕды хъомыл кӕнӕм, уый тыххӕй мах фысджыты мӕ уыдоны алкӕй фысджыты дӕр фыссын хъӕуы ахӕм темӕтӕ, кӕцытӕ кӕрӕдзиуыл бӕттынц адӕмы, кӕцытӕ патриотикон хъомыладыл дзурынц, сӕрибардзинадыл, стӕй уӕд сабырдзинадыл. Мӕ уымӕ гӕсгӕ гъер махӕн нӕ хӕс уый у, цӕмӕй фысджытӕ, Цӕгат Кавказы фысджытӕ, иннӕ фысджытӕ иууылдӕр фыссой ахӕм темӕтыл. Цӕгат Ирыстоны фысджытӕн Кӕсӕг-Балхъары литературон ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ бастдзинад рагӕй ис. Нӕ республикӕйы рацыд журналтӕ сыхаг регионы поэтты ӕмдзӕвгӕтимӕ. Уӕдӕ ирыстойнаг фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр зонынц Кӕсӕг-Балхъары, арӕх сӕм мыхуыргонд ӕрцӕуынц. Республикӕйы культурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Къубалты Эльбрус куыд загъта, афтӕмӕй ӕмгуыстад парахат кӕндзӕн дарддӕр дӕр ӕмӕ канд литературӕйы нӕ. Что касается в части... Кӕсӕг-Балхъары культурӕйы министрадимӕ дӕр бафыстам ӕмгуыстады бадзырд. Иумӕ архайдзыстӕм алыгъуызон проекттыл. Кӕндзыстӕм равдыстытӕ дӕр куыд ам, афтӕ Кӕсӕг-Балхъары дӕр. Бакусдзыстӕм концерттыл, тымбыл стъолы уӕлхъус фембӕлдтытыл. Муталиб Беппаевимӕ ма Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты Кӕсӕг-Балхъары адӕмон поэт Оскар Дадуев, Цӕгат Кавказы аивӕдты паддзахадон институты проректор Фуат Эфендиев ӕмӕ режиссурӕйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Мурат Боттаев. Ӕмгуыстады хорз фӕстиуджыты тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Цуциты Аслан. Действительно, наши республики объединяют очень многое. Я об этом говорю абсолютно точно, потому что я историк, и я это знаю профессионально. Многовековая дружба и братские отношения. Муталиб Беппаевы схорзӕхджын кодтой дипломӕй, дарддӕр та иумӕйаг сфӕлдыстадон изӕртӕ уыдзӕн Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйӕн сараздзысты сӕ фӕззӕджы. Гугкаты Иринӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.